horas selamat hari Minggu madihita saluhutna. Dihamu aka damang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus. Napurat tano-tano rangging masiranggongan badatay petok padaw-daw angkutod ditay toktong masih gongkoman. Adorak sutatangihon hata di debatan nagabi jamita di mingguta sadarion jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli nagabi jamita di mingguta sadarion minggu jubilate. Sinodangan ni topik minggu mangului persuruan ni Tuhani menuruti perintah Tuhan. Ima hata ni Tuhata natar surat di sada Yohanes tolu bidu tolu mamuka sian ayat 10 sia rodi ayat 24. Hujaha madihita tapai hutihu madibagasan rohata be songonomma hata ni Tuhata. Disima boto ota pabua sian hasitonga kita jala tapapos rohatta di jolona. Molo di sol-soli rohatta hita ubal gado debata sian rohatta jala di boto saluhutna. Hamua kahaholongan molo so di sol-soli rohatta hita marhiras ni roha do hita maradupo debata. Jadi manangaha peta pangido jalo otta dosian ibana. Alatara duti patikna jadi taula lomoni rohana. Oddo patikna. Naing porsea hita digoar ni anak na Jesus Kristus. Huhut masih haholongan. Songon naung tinonahon nai tu hita. Siraduti patikna. Ido na miat di bagasan ibana, jala debata di bagasan ibana. Jala sianoddo taboto, naung mian ibana di bagasan hita. Siato di na nilehonai tu hita. Ima sahatna. Dihamuah kamanami dohot inanami, mangului persuruan ni Tuhani, ima di doktopi ni mingguta sadarion. Molosongoni dia ma persuruan, manang dia ma perintah Tuhan nanaing sioluate. Molo taulahi majaha di ayat 20 tolu disido jupak kita nanidok na persuruan manang perintahi. Didok disi oddo patikna naing porsea hita digoar ni anak na Jesus Kristus huhut masih haholongan. Songon naung tinonahon nai tu hita. Dan inilah perintahnya itu. Supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus anaknya. Dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. Naing porsea hita digoar ni anak na Yesus Kristus. Supaya kita percaya akan nama Yesus. Omma persuruan na perjulu. Hobbartu turpuk jamitaon. Persuruan manang perintah na paduahon ima masih haholongan. Saling mengasihi songon naung tinonahon ni Tuhani tuhita. Boha kamang dohot tamuina nami. Borak pola persuruan manang perintahon. Tak pola te. Aha pola borak na madok au porsia di Yesus Kristus. Jala aha pola borak na madok masih haholongan mahita. Dak pola pitor marpura-pura pamangan madohia te. Jala akahata na somal tadok duih. Ganu minggu do tahati dakon au porsia di Yesus Kristus. Jala ra ganu pari do tadok holong kasih. Holong tu yanak kota tu natorasta. Tu haholongata, tu suamita, manang tu istrita, dohot tu akana asing. Aku cinta padamu, Nina.
I love you full. Dungi dia Lucy, I love you too. Sarang heo. Ninna di hata Korea. Dak pola adong na duduk di sana teh. Murado madok. Salinay dak pola pitor marpura-pura pamangan madoki. Alai justru di sido tantanganna, di sido masalahna. Na dua persuruan on, ima asa porsia di Yesus Kristus dohot asa masih holongan, tak sukup holat di hata, tak sukup holat di pamangan, tidak cukup hanya di bibir saja. Aida na gudang do marujung holat di hata. Angguede nama dok, tukso hulo aso ito diago arsak, tukso hulo aso ito sa itu matangis. Dinikmati jala di resapi do mangedehon edehon. Hape kenyataan na daiba na do jut na mangarsahi inatay ito ani sipata mekel di sihapataran tangis di sihabunian nama inatay di sukudongan nama buasa marbosol si malolong na buasa marbosol si malolong mieda inna dongan nay mamanukun inatay dungi dido iba nama mangalusi na dido agas dui tatadda dua agasate. Hape alan na holan natangis na may bana. Imarbosol masih malulong na. Hape ang gwede niya matay nakidiko dia di lapuan. Tuksuhulo aso ito diagwarsak tuksuhulo aso ito sa itu matangis. Na dila parete. Ang guhatana laut pun akan kuseberangi. Gunung akan kudaki, samudra akan kujelajahi. Ulu duluk si marjarungjung, duluk si manuk-manuk hunakoki. Butimo anggo hatai marbiluak mangecek maya. Hape holan gerimis doro ngagudang alasan na ngagudak sidalian nadang ro. Gudang do petahe holat di hata. Hamu kadongan ado raksuturpukon macai takas do dido disi hujaha maju di ayat 10 lalu unang mahatata doho dilata makawolongi naing mamarhite-hite pabahena dohot hasitongan. Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Jadi hamu akamang dohot tamuinang bukan soal apa yang kita ucapkan, bukan soal bagaimana mengucapkan, tetapi bagaimana kita melakukannya. Bohado mangulahon holong di rohai, bohado mangulahon makatidakun Jesusi di ngulu si ganupari ido nagabi persoalan. Pabahena do narumikot jala sianima taboto ise hita, sia dia hita. Jala tumakas didok bahwa ciri-ciri orang yang sudah hidup baru ya ini. Ayat sebelumnya berbicara tentang hidup baru. Hamuh kadongan sahapur siaun. Heado ro dongan ni Pak Sabam Sirait, anggota DPR, sian fraksi PDI, tatadda duramat tau nate. Jadi hea maro dongan na madapot to ni bana. Jadi huroha baru murtad. Jadi dengan bangganya kawan Pak Sabam ini mengatakan bahwa dia sudah menjadi Kristen. Bam, aku sudah Kristen. Ini bana. Arop rohani bana anggo olah cia merohani Pak Sabam mebigi berita koin na rohana. Tapi di luar dugaan justru Pak Sabam mengatakan lu pikir enak menjadi orang Kristen. Ena diri puho tabu gawe halak Kristen.
ninna pak sabam. Hamua kadongan saha porsiaun mungkin tersonggo dodongan ne mabigi respon ne pak sabami. Tapi terlepas dari apakah respon itu bijaksana atau tidak, menurut saya Sabam telah menyatakan satu kebenaran yang penting sekali. Nanaing dohonon ni Pak Sabam, menjadi orang Kristen itu tidak selalu enak. Sekali lagi, tidak selalu enak. Jangan diputar. Selalu tidak enak. Menjadi orang Kristen itu tidak selalu enak. Deidu natadu pinuay nga kamang dohot tamuinang. Edak pola maul madok ko nao porsia di Jesus Kristus alay mangulahunido di ngulu si ganupari. Maka tidak kutuhani madok guarna di tonga-tonga ni luluanon. Tabereng dua kaberita na perpudion. Ay murah-murah hita ditudu, murah-murah hita dipojokon. Pajongjong gereja maol. Dohot akan asing do petahe. Jadi persoalan nasonari bukan masalah mengucapkan, tapi bagaimana kita merealisasikan maka tidak kutuhani ditik kinaune dohot nasone songon hatan itu hata. Ido nama cayarga. Airak pola maul madokolong, alay buhado hita makawolongi jolma naung makaciti hita. Yesus mengatakan, kasihilah musuhmu. Eda murado madoko ni. Alay coba judi praktek di ngulu si ganupari. Jangankan makawolongi, mamereng buhi ni bidang lomoroha. Mamereng bugas ni bidang lomoroha. Tapi itulah ajaran Kristus. Itulah teladan Kristus. Dan Kristus melakukan itu di dalam hidupnya. Boha, ngabui tabain. Ngabui taulahun. Hamu kadongan saha porsiaun. Di sidon waing persoalan. Bukan masalah bagaimana kita mengucapkan, mengatakan. Porsia di anakna Yesus Kristus. Masih hahulongan mahita enna. Alay buhado hita patupahuni di ngulu si ganupari. Hamu kadongan saha porsiaun hudok nakiningan molonunga bui taulahuni jala marhite-hite pabahenanido patuduhon ise hita sia dia hita. Jala tumakas nakiningan di akka ayat sebelum jamitaon jala ido ciri-ciri ni hidup baru. Jadi molo saya didok akadongat tarupani nga hidup baru hami ninna. Kalian belum hidup baru ninna muse manuhasi hita. Ay dia dohuro hasu-hasuha ni hidup baru. Ay juk do didok hidup baru on. Ala so marisap, ala so minum tua be. Ala sumangalang bisa de bidua do bitulu. Dang diboto makanan dan minuman atau apapun yang masuk ke dalam mulut kita hanya soal selera dan kesehatan. Datung pitur ubadiaan halak na sumangalang panggang bidua sian na mangalang. Adong musedo pihya beredar video nama dok. Kenapa wajah orang Batak jelek-jelek? Paranya mate manduk songoni, silum dunian. Hidup ibana karena makan babi. Hamu maju, suaci rohanya mabigi alai. Dang diboto ibana, halak Cina, halak Jepang, halak Korea dan orang-orang Eropa jagal babi do dia lang yari-yari. Itu si panganonna. Tabereng maju. Nasida do muli, nasida do ubagak-bagak. Madik di kijur, mamereng ulina. Hamu kadongan saha porsiaun. Ra asagabi roa manangdang bercahaya wajahi dakulan halak Batak. Natong dura disuhali pangalahonay. Setabi.
Ira kola daging nai yalang. Ipaangan. Doho pangalahonay. Idu asa diduk Jesus di Matius 15 ayat 10 sada, datung gabi ramujol mahinorhon ni nabongot sian pamanganna. Naruar sian pamanganna, ido mangaramuni jolma. Alani molo dijuhut tuhita saunari mangului persuruan ni Tuhani, menuruti perintah Tuhan, namarlapata dui ulahon persuruan ni. Ulahon perintahi. Laksanakan perintahnya. Dang na mura-mura mangulahoni. Godang tantangan siya dupata. Laho makatidak kun kuarni Jesus Kristus si. Godang do tantangan laho mangulahon holong ni rohai. Alai oddo jaminat dihita. Siraduti patikna idu namian di bagasan debata, jala debata di bagasan ibana. Molonunga di bagasan debata hita, jala debata di bagasa kita, margugu mahita patuluson parsuruani. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan, di hatam na hubigi hami. Pasu-pasuho may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa tubuh hatami diperbuiho nakaparbuin adinggan. Pasu-pasu masudi ruas ni huriam na tumangihon hatamon. Tupahyak kaulon nami. Padau hami Tuhan sian sahit panahit narong di portibion. Di bagasan hahipasod doho takkalas ni roha mahami. Madalanya ka ari-ari ni ngulu nami. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.